Seorang musuh yang telah dikalahkan oleh Ibnul Mubarak dalam sebuah peperangan memohon kepadanya. Sementara itu memohon kepada Ibnul Mubarak agar bisa beribadah sesuai dengan keyakinannya. Saat musuh itu sedang kusuk dalam beribadah, terlintas di pikiran Ibnul Mubarak untuk mencelakai musuh tersebut. Akan tetapi niat itu tidak terlaksana. Lalu tentara itu bertanya, "Mengapa kau tidak jadi mencelakaiku?" Masih dengan rasa bersalah, Ibnul Mubarak pun berkata, "Ketika aku hampir melanggar janjiku, aku mendengar ada suara dari langit yang menegurku." Musuh itu pun terkesan dan berkata, "Tuhanmu sangat maha pengasih dan dia telah menyelamatkanku. Kamu telah ditegur oleh Tuhanmu hanya karena untuk membela musuhmu." Tentara kafir itu pun memeluk Islam karena takjub akan kejadian tersebut.